Un misfire es la falta de encendido en un cilindro, puede ser en uno o en varios cilindros. Usualmente cuando se pone el escáner nos da el código P0300. Esto nos indica que hay varios misfires en varios cilindros y cuando es solo uno puede darnos el código P0301, 302 dependiendo del cilindro, no lo estará indicando el escáner. Ahora, ¿por qué se da esto? Esto puede deberse a que tengamos problemas con la chispa, unas bujías defectuosas, también puede ser que el inyector esté mal o una bobina de encendido en mal estado provoca que haya misfire en el motor de nuestro auto. Si al revisar todo esto está bien, entonces podemos llegar a la conclusión que es un problema más serio, pueden ser válvulas, pueden ser otros componentes que estén dando ese problema.